Olá, telespetadores, bem-vindo novamente mai programa Jornál Semanáriu, hodi asiste fila fali informasoens importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira notísia kona-ba Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL la aseita governu sosa kilat ba Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, no mós bankada opozisaun Fretilin sei entrega relatóriu Komisaun Inkéritu Parlamentár ba Ministériu Públiku. Tuirmai, ita bá akompaña hamutuk. Governu sei halo akizisaun kilat ba PCIC hodi fasilita servisu iha terrenu. Lia hirak ne'e hato'o husi Ministru Justisa Manuel Cárceres, tersa loron 14 fulan Maiu tinan 2019, hafoin partisipa iha serimónia aniversáriu PCIC ba dala lima iha salaun enkontru Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun Caicoli, Dili. Manuel Cárceres hateten, PCIC nia servisu hasoru ema kriminozu, ne'e duni presiza lori armas hodi defende seguransa ba sira-nia an. PCIC ne'e sira kilat, la bá la'ós kilat boot. Ila kilat la'ós atu lori ba festa. Kilat sei sosa rasa, Konsellu Ministrus haruka tiha ba Konsellu Ministru ona, Konsellu Ministru aprova tiha ona, agora iha ona aprovizionamentu. Se lae sira bá kaer ema kriminozu, lori sira mak bá kaer lori. Sira mós ema ida. Tanba ida-ne'e mak ha'u hanoin sira bá kaer ema labele lori jornalistas. Tanba ema la iha ema ida ke proteje hela sira-nia vida loos lae. Sira mós ema risku, sira mós iha vida, sira iha sira-nia moris, sira iha sira-nia kaben, sira-nia oan. Sira bá kaer kriminozu depois, apalagi buat krime organizadu ne'e loos lae. Krime organizadu kan ema barak. Ohin nia bá kaer, nia maluk sira dehan, sama, nia mak kaer. Orsida kalan nia sai servisu nia bá, rama amun tidin tiha kotuk laran, koitadu. Loos lae? Ne'e labele. Aleinde ne'e, Diretór Nasionál PCIC Vicente Fernandes Brito hateten, durante ne'e PCIC hasoru dezafiu bainhira ho liman tanan ba atua kriminozu sira, tanba ne'e mak iha tinan 2019, tau ona iha planu hodi halo akizisaun ba armas besik 100 ba servisu PCIC. Ita planu 2019, ita iha ona prosesu iha la'o hela. Ita sei halo akizisaun ba arma de servisu. Para atu nune'e bele asegura interveniente ne'ebé mak ita atua, no mós asegura mós polísia ne'ebé mak halo servisu. Porque polísia tenke iha arma de servisu. Hanesan ema bá servisu tenke lori lapizeira. Agora durante ne'e ita la iha, maibé sai dezafiu. Mas 2019 ne'e ita tau nia planu asaun atu bele akizisaun ba iha arma de servisu. Ha'u hanoin, ninia tuir ba planu ne'e ita presiza halo tuir ne'e ita presiza halo akizisaun ba arma de servisu ne'e besik kala 100 ne'e. Entretantu, orsamentu Estadu ne'ebé mak aloka hodi halo akizisaun arma sira-ne'e ho montante dolar amerikanu millaun 100. Totál membru PCIC hamutuk 119, inklui na'in 14 iha rejime jerál, restu seluk hanesan PCIC, inklui mós espesialista laboratóriu. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN. Parlamentu Nasionál husu governu tetu didi'ak antes implementa planu sosa kilat ba Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál. Membru Komisaun B Parlamentu Nasionál ba Asuntu Defeza no Seguransa, Deputadu Luis Roberto, hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira iha uma fukun kuarta-feira ne'e, relasiona ho deklarasaun Ministru Justisa Manuel Cárceres, ne'ebé hato'o sosa kilat ba Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, KPSIC, hodi fasilita sira iha terrenu. Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál ne'e hateten, governu tenke haree nia vantajen no dezvantajen, tanba bele fó risku boot ba Estadu no nasaun. Maibé kuandu ita-nia governu iha nia inisiativu atu apoiu sira ho materiál hanesan kilat, hanesan armas para atu asegura ba sira-nia vida. Ida-ne'e mós di'ak, maibé ita presiza ko'alia kle'an kona-ba ida-ne'e. Hanoin di'ak, molok tau ba implementasaun. Tanba ita-nian Timor ne'e, ha'u hanoin katak abituadu ho buat ida hanesan ne'e, dala barak ema interpreta sala. Liuliu ita-nia komunidade sira interpreta sala. Entaun molok tau ba implementasaun, presiza mós ko'alia kle'an, i halo sosiedade mós ba ita-nia povu Timor-Leste tomak. Para bele hodi hatene katak servisu PCIC ne'e hanesan ne'e, hanesan ne'e. Para labele kria konfuzaun iha komunidade nia leet. Deputadu Komisaun B ne'e afirma, Komisaun B mós sei bolu Ministru Justisa atu esplika detalle kona-ba planu programa atu sosa kilat. Haree ba situasaun reál, deputadu ne'e afirma, membru Forsa Defeza no Seguransa ne'ebé treinadu mós dala ruma utiliza sala ekipamentus hirak-ne'e. Reprezentante povu ne'e prefere diskute kle'an asuntu sosa kilat ba PCIC ne'e no presiza fó treinamentu ba membru PCIC sira. Entretantu, Ministru Justisa Manuel Cárceres deklara ona katak, governu prepara ona osan dolar amerikanu millaun 100 no hetan ona aprovasaun iha Konsellu Ministru atu sosa kilat ba Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál. Fátima Pereira, Elo Gaio, GMN. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur, la aseita governu sosa kilat ba Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál. Maske Ministru Justisa Manuel Cárceres hateten, governu sei halo akizisaun sosa kilat ba Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, ka PCIC, hodi fasilita servisu iha terrenu. Maibé Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL-Forsa Defeza Timor-Leste, ka F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur, la aseita atu sosa kilat ba ema sivíl. Tanba tuir lei no Konstituisaun, instituisaun F-FDTL ho PNTL de'it mak bele kaer kilat. Major Jenerál Lere Anan Timur hato'o lia hirak ne'e hafoin informa servisu instituisaun F-FDTL nian ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili. Oi, ida-ne'e ne'e problema fali. Ne'e entaun ita kontra ona lei. Dehan sivíl labele lori kilat ne'e. Agora se tau kilat, entaun Timor bele sosa kilat ka? Ne'e entaun lei ne'e, ne'e ita la respeita ona. Dehan sivíl labele lori kilat. Iha Timor sé mak lori kilat, só instituisaun rua. F-FDTL ho PNTL, ida-ne'e de'it. Seluk kaer kilat ne'e krime. Kaer ba kadeia. Ida-ne'e mak importante. Iha enkontru ne'e akompaña mós husi Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Brigadeiru Jenerál Falur Rate Laek, ho Xefe Estadu Maiór Forsas Armadas, Koronél Koliati. Entretantu, akizisaun armas ne'e seidauk determina nasaun ne'ebé loloos mak governu sei sosa, maibé governu prepara ona orsamentu dolar amerikanu millaun 100 atu sosa kilat ba PCIC. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak to'o agora seidauk simu pedidu atu sosa kilat ba Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál. Xefe Governu Taur Matan Ruak hato'o lia hirak ne'e hafoin relata servisu oitavu Governu Konstitusionál ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Maske governu liuhusi Ministru Justisa prepara ona orsamentu dolar amerikanu millaun 100 atu sosa kilat ba PCIC, maibé to'o agora Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak seidauk simu pedidu. Maibé Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak dehan, to'o oras ne'e nia parte seidauk simu pedidu ruma kona-ba sosa kilat ba PCIC, bainhira iha ona osan sira bele sosa. Pedidu mai ha'u-nia gabinete seidauk, ha'u mós haree fali imi-nia be jornál ne'ebé seidauk, opiniaun ida mai sei formuladu ne'e. Naturalmente, karik iha desizaun ne'e iha Konsellu Ministrus. Se iha orsamentu, naturalmente, sira tenke sosa ne'e. Mas tuir Primeiru-Ministru nia haree katak PCIC ne'e nesesáriu duni atu kaer kilat? Bele, sira treina ona mai ida-ne'e. Antes ne'e, Ministru Justisa Manuel Cárceres hateten, sosa kilat ba PCIC aprova ona iha Konsellu Ministru iha governu anteriór, ho nia diploma Ministériu Justisa númeru 33/2017, loron 24 fulan Maiu. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Diretór Ezekutivu Fundasaun Mahein konsidera la nesesáriu ba Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál atu lori kilat. Diretór Ezekutivu Fundasaun Mahein, João Almeida hateten, tuir Fundasaun Mahein nia observasaun no analiza, PCIC ninia prezensa atu tulun autoridade judisiáriu iha prosesu investigasaun ba kazu krime organizadu no kompleksu, la'ós atu halo atuasaun ba iha terrenu. Tanba ne'e Fundasaun Mahein konsidera la nesesáriu ba PCIC atu lori kilat. Maibé, governu presiza halo ba PCIC mak fó formasaun liuliu iha área sientífika, nune'e bele eleva di'ak liu membru PCIC nia kapasidade hodi halo investigasaun ba kazu krime organizadu no kompleksu sira. Tuir Fundasaun Mahein nia observasaun no analiza, haree katak la nesesáriu ba PCIC atu lori kilat. Portantu, ita haree husi definisaun lei kriasaun Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál ne'e, PCIC nia prezensa ou PCIC nia misaun ne'e atu fó tulun ba autoridade judisiáriu iha ámbitu investigasaun kriminál. Liuliu iha kazu sira ne'ebé grave, organizadu no kompleksu. Tanba ne'e maka ho kriasaun Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, di'ak liu ita investe ba sira-nia koñesimentu, sira-nia kapasidade, liuliu koñesimentu ida sientífika ne'e. Tanba atu investiga kazu ida grave, kompleksu no organizada, tenke ho koñesimentu ida sientífika duni. Tanba ne'e la nesesáriu ita atu hola kilat ba Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál. Porque ita iha instituisaun sira ne'ebé eziste ona hanesan Polísia Nasionál Timor-Leste, iha ona kilat. FALINTIL F-FDTL iha ona kilat. Tanbasá ita la utiliza de'it kilat ne'ebé iha? Se karik bainhira iha investigasaun, Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál iha ameasa ruma, ha'u hanoin katak di'ak liu estabelese kooperasaun entre instituisaun sira Estadu nian hodi apoiu malu bainhira iha risku sira. Ho ida-ne'e, se ita aumenta kilat, signifika katak ita aumenta mós problema. Aleinde ne'e, Diretór Nasionál PCIC, Vicente Fernandes Brito hateten, governu sei halo akizisaun ba arma ho tipu pistola besik 100, ho montante dolar amerikanu millaun 100. Entretantu, antes ne'e, membru Parlamentu Nasionál no Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Majór Jenerál Lere Anan Timur mós la aseita governu sosa kilat ba iha PCIC. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN. Eis-Prezidente Repúblika José Ramos Horta apoia Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál lori kilat. Eis-Prezidente Repúblika José Ramos Horta fó apoiu ba desizaun governu ne'ebé atu sosa kilat ba Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál. Tuir laureadu Nobel da Paz ne'e, Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál halo parte ho nia konseitu seguransa nasionál no sira-nia defeza pesoál no liga direta ho krime organizadu oioin, hanesan money laundry, droga, ne'ebé fó ameasa ba sira-nia vida. Polísia Investigasaun sira halo parte ida ke preokupadu tebetebes, perigozu, ne'e? Sira investiga krime organizadu iha rai barak. Prokuradór Jerál da Repúblika rasik lori kilat. I ne'e duni, ha'u la haree hanesan problema boot ida, kontrovérsia boot ida. Se sira bele iha training, iha formasaun para bele lori pistola. Ne'e ha'u la iha preokupasaun ba ida-ne'e. I mas sira rona argumentus favór, kontra, ne'e duni ha'u lalika halo ne'e hanesan problema boot ida. Tá bem, mas Polísia Sientífika halo parte, ne'e, ita-nia konseitu, ne'e, seguransa nasionál. Se ba sira-nia defeza pesoál, tanbasá mak labele, ne'e, tanba sira lida ho krime organizadu oioin, money laundering, droga, buat ne'e. I ema sira be envolvidu krime organizadu ne'e, sira la hatene se ó armadu ka la armadu, sira sente ameasa. I mas ne'e ha'u husik ba governu halo desizaun. Enkuantu governu prepara ona halo akizisaun ba arma ho tipu pistola besik 100, ho montante hamutuk dolar amerikanu 100.000 ba Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Bankada opozisaun Fretilin sei entrega relatóriu Komisaun Inkéritu Parlamentár ba Ministériu Públiku. Asuntu ne'e deklara husi xefe bankada Fretilin, deputadu Aniceto Guterres, liuhusi deklarasaun bankada iha plenária segunda loron 13 fulan ne'e. Deputadu Aniceto afirma, bankada Fretilin sei kontinua rekolla dadus, nune'e bele entrega ba Ministériu Públiku hodi prosesa tuir dalan justisa, tanba konsidera bankada AMP iha Parlamentu Nasionál boikota relatóriu refere hodi salva malu. Komisaun inkéritu ne'e, inkéritu sai RIP ne'e, ne'e tanba ita-boot sira mak halo RIP, tanba boikote. Entaun tanba saida mak imi boikote? Atu proteje ema ruma ka? Ou imi atu proteje to'o bainhira? Ka imi atu proteje malu iha aliansa laran? 2017 ne'e CNRT mak ukun. Primeiru-Ministru ema Fretilin, mas Primeiru-Ministru la manda ida. Se Primeiru-Ministru sala, ita atu identifika. Nusá, tanba saida mak tenke taka entaun? Se Primeiru-Ministru Fretilin nian sala, tanba saida mak tenke taka? Tanba saida mak tenke boikote? Deputadu sira bele hakmatek, respeitu ema seluk nia intervensaun. Tanba saida mak tenke boikote? Kazu boikote ba relatóriu KIP ne'e, ne'e la'ós kazu izoladu. Boikote ida-ne'e la'ós buat foun ka surpreza ida ba bankada Fretilin. Tanba ne'e akontese ona ba Komisaun Inkéritu Parlamentár ba foos nian. Xefe bankada CNRT, Duarte Nunes hateten, sistema kontrolu ba projetu ne'e barak tebes, maske relatóriu komisaun inkéritu ne'e la konsege aprova, maibé iha sistema seluk kontinua hala'o nia knaar hodi kontrola projetu sira-ne'e. Tanba ne'e, deputadu Duarte konsidera pagamentu ba projetu 143 ne'e la depende de'it ba relatóriu husi komisaun inkéritu parlamentár nian. Sistema kontrolu iha ita-nia rai ne'e, ne'e barak tebes. Ida mak ita dehan be inkéritu parlamentár ne'e. Tribunál de Kontas, inspesoens para barak, iha ministériu ida-idak iha inspesaun. Buat sira-ne'e ne'e kontribui ba ita kontrolu osan Estadu nian. Ne'ebé keep kuandu nia relatóriu la mai, sei la iha problema ba rai ida-ne'e. Tanba ita sei iha Kámara de Kontas. Tinan-tinan nia halo nia relatóriu, nia sei to'o mai. Será que ita-boot sira la fiar Kámara de Kontas? Antes ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál, Arão Noe Amaral informa, relatóriu ba komisaun inkéritu parlamentár refere la iha ona dalan atu kontinua diskute ka ajenda ba plenária, tanba la konsege aprova iha komisaun rasik, nune'e relatóriu ne'e rasik automatikamente nulu. Fátima Pereira, Clementino Maia, GMN. Meza Parlamentu Nasionál mantein sei la ajenda relatóriu servisu Komisaun Inkéritu Parlamentár ba plenária. Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noe de Jesus hato'o kestaun ne'e hafoin sorumutu ho empreza Pelican Paradise iha uma fukun Parlamentu Nasionál, kuarta loron 15 fulan Maiu tinan ne'e. Xefe órgaun lejislativa ne'e afirma, bazeia ba lei artigu 11 alínea 4, meza sei la ajenda servisu Komisaun Inkéritu Parlamentár iha plenária, tanba relatóriu KIP seidauk iha aprovasaun husi nivel komisaun. Nune'e mós Tenik Arão Noe, nia simu karta husi Komisaun Inkéritu Parlamentár, hafoin mandatu KIP remata iha loron 22 fulan Marsu liubá. Kona-ba inkéritu parlamentár, artigu 11, alínea 4, hateten, kuandu komisaun la aprova nia relatóriu, prezidente komisaun haruka karta mai informa ba prezidente katak relatóriu KIP nian la aprovadu iha nivel komisaun. Loos duni, to'o fin de mandatu, sira aprezenta duni karta ida mai informa katak Komisaun Inkéritu Parlamentár la konsege aprova sira-nia relatóriu i mandatu hotu ona i tuir lei hatete katak informa. I ha'u mós informa tiha ona ba líderes bankada i ba plenária kona-ba situasaun ida-ne'e. Tanba ne'e, la iha dalan atu ajenda ba plenária. Prezidente Parlamentu mós dezafia sosiedade, públiku no opozisaun atu halo keixas ba Ministériu Públiku no Komisaun Anti-Korrupsaun, karik iha indísius ka irregularidade ruma, maibé labele halo de'it akuzasaun falsu. Ida-ne'e buat ida akuzasaun ne'ebé falsu. Labele ita akuza de'it, ita ko'alia tiha Estadu ne'e Estadu de Direitu, Estadu ne'e só hakru'uk ba Konstituisaun no lei, mas ita ko'alia akuza ema sein hatudu faktus. Hatudu lei ne'e mai, hatudu artigu ida prezidente viola ne'e, depois mak ita justifika. Se sein ida-ne'e, ya ha'u la sei halo ajenda por enkuantu la iha legál ida ke hateten, i ha'u kumpre lei ne'e artigu 11, númeru 4, katak komisaun informa de'it ba prezidente kuandu relatóriu ne'e la aprovadu. Entretantu, antes ne'e, bankada opozisaun Fretilin deklara katak sei kontinua rekolla dadus Komisaun Inkéritu Parlamentár hodi aprezenta ba Ministériu Públiku atu prosesa tuir justisa. Tanba konsidera deputadu sira husi bankada Aliansa Maioria Parlamentár boikota relatóriu KIP hodi salva pesoál balu iha projetu. Julito Ximenes, Hélio Gaio, GMN. Liafuan kleptokrasia ho nia signifikadu katak iha nasaun ne'e lideransa mesak korruptór no hariku-an ne'ebé hasai husi bankada Fretilin hamosu dezentendimentu entre deputadu opozisaun Fretilin ho deputadu bankada AMP. Membru deputadu husi bankada AMP lamenta ho linguajen husi bankada opozisaun Fretilin ne'ebé hatete Estadu Timor-Leste baze ho kleptokrasia ne'ebé ho nia signifikadu iha nasaun ne'e lideransa mesak korruptór no hariku-an. Ho baze iha kleptokrasia. Deputadu bankada PLP Abel Pires kestiona linguajen kleptokrasia ne'ebé hasai husi bankada Fretilin, konsidera liafuan ne'e akuza tebes lideransa nasaun nian ne'ebé ukun ona nasaun ne'e. Señór Deputadu Francisco Branco halo akuzasaun ne'ebé sériu tebetebes. Hatete katak iha Timor ne'e pratika ona kleptokrasia. Señór Deputadu, ne'e sériu tebetebes tanba sá? Kleptokrasia ne'e dehan katak Timor-Leste ne'e, ninia governu ne'e nakonu ho líder ne'ebé korruptu, i hakarak halo de'it mak pratika korrupsaun para halo riku an. Ne'e mak definisaun husi kleptokrasia. Agora ita-boot tenke fundamenta ida-ne'e. Líder ida ne'ebé mak halo riku an, na'ok povu nia osan, na'ok rekursu natureza iha Timor-Leste ne'e. Liafuan iha Kaza Magna ida-ne'e husi xefe de Estadu iha tempu ne'ebá, Señór Taur Matan Ruak. Figuras na'in-rua, ida mak Xanana Gusmão, hanesan Suharto. Suharto ita hatene, korruptór boot liu iha Ázia Pasífiku ida-ne'e. Suharto ita hatene, nia fasilita de'it nia família hodi sai riku matak iha Indonézia, ne'ebé juta 300 nia okos mesak barak liu kiak rabat rai. Ne'ebé ha'u la'ós mai ko'alia arbiru de'it, señór. Ha'u fundamenta mak ida-ne'e. Ha'u fundamenta mak ida-ne'e, señór. Ha'u-nia fundamenta mak ida-ne'e. I ohin loron, depois de Favór konklui. 14 bilhões Estadu ida-ne'e gasta. 14 bilhões nia ne'ebé? Nia rezultadu ne'ebé? Relasiona ho deklarasaun bankada Fretilin nian, xefe bankada CNRT, Duarte Nunes, afirma, buat loos no sala ne'ebé mak lideransa Timor nian halo, entrega ba povu mak julga liuhusi nia votus iha tinan 5 mai. Ne'e tanba ita tuur kadeira deputadu ita akuza, ne'e lei proteje ita. Mas kala, ne'ebé ha'u hatete aat sé-sé. Só ke tuir povu nia oin, povu mak sei julga ita, buat ne'ebé ita ko'alia ne'e loos ka lae. Povu haree, ita la'ós ita iha lalehan be povu la haree, povu akompaña, hatene hela. Sé mak servisu ba rai ne'e, sé mak la servisu. Ne'ebé, husik nia ko'alia, nia direitu ko'alia, se bá, ko'alia bá. Relasiona ho liafuan kleptokrasia ne'e halo deputadu husi bankada AMP sira haksesuk malu hodi sura ida-idak nia luta ba partidu Fretilin no baku meza no hatudu liman ba malu, maibé konsege hakalma bainhira meza deside intervalu iha sesaun plenária. Fátima Pereira, Elo Gaio, GMN. Deputadu bankada Fretilin, Antoninho Bianco, ezije deputadu PLP Sabino Guntur atu husu deskulpa ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo. Deputadu Antoninho Bianco hato'o ezijénsia ne'e relasiona ho publikasaun deputadu PLP Sabino Guntur nian iha média sosiál ne'ebé kritika xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo nia desizaun fó indultu. Deputadu opozisaun ne'e konsidera linguajen ne'ebé deputadu Guntur publika iha média sosiál ne'e la iha étika no morál. Ita deputadu sira balu iha ne'e, dala ruma balu asbun de'it. Asbun iha Facebook, hatete insulta arbiru de'it. Sá tan ha'u-nia kolega ida balu, tebes kan nia ka la'ós, naran Guntur, i ema seluk mak uza karik ha'u la hatene, maibé ne'e ladún di'ak. Insulta ne'e buat ida, depois hatete aat ba órgaun soberanu buat ida, kritika ne'e buat ida. Se ida-ne'e mai husi deputadu nia an rasik, ne'e sangat disayangkan. Ita-nia intervensaun krítika ba órgaun sira responsavel sira, la'ós hatete fali liafuan ida-ne'e ke la iha étika nem morál. Hatán ba ezijénsia ne'e, deputadu Sabino Guntur klarifika, nia hato'o krítiku ne'e tanba lamenta ho desizaun xefe Estadu nian. Kona-ba medsos, ema ho naran Guntur ne'e, ha'u duni. Mane maka kritika prezidente. La'ós ko'alia subar-subar iha kotuk. Ha'u-nia maun Lu kuandu 2013, madrugada, tuku 6 telefone ha'u de'it, ha'u la dehan ba nia, nia la iha étika. Tan de'it atu reforsa kampaña iha Baucau. Ami na'in-rua, maun Lu, maun Mari, ami na'in-tolu maka tuur iha husi oin. Krítika ne'e tanba atu halo mudansa. Baibain ha'u hatete kona la iha vizaun, formas oinsá mak atu halo mudansa, la hatene ne'e di'ak liu nonook. Provoka mudansa ne'e tenke kritika malu. Kuandu 2013, ha'u prepara kondisoens, ami-nia Maukali Matebian prepara kondisoens Bidau Masau, joven 1000 resin maka fila ba Fretilin ne'e sira-nia esforsu. Maun Chico Kalabade ho maun Alisio Cobra. Sira-nia hatete ba ha'u dehan katak ba atu hasoru Mari ho maun Nu, ha'u hatete sira-nia ne'e ba ha'u la importante. Fretilin mak ba ha'u importante. Ne'e sikat subar. La'ós mai aproveita naran Fretilin para depois hakilar tun sa'e. Aleinde ne'e, deputadu CNRT Duarte Nunes sujere ba deputadu hotu atu iha koordenasaun hodi inisia lei atu regula publikasaun iha média sosiál nune'e labele mosu polémika. Fátima Pereira, Clementino Maia, GMN. Líder bankada parlamentares diskute no apresia karta lamentasoens husi Xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo ba publikasaun deputadu Sabino Guntur iha média sosiál. Asuntu ne'e informa husi Prezidente Parlamentu Nasionál, Raul Noé Amaral, ba jornalista sira iha uma fukun Parlamentu, hafoin prezide reuniaun líder bankada. Raul Noé hateten, maske Xefe Estadu haruka ona karta lamentasoens ba Parlamentu Nasionál ba aktu deputadu Sabino Guntur nian, Parlamentu Nasionál sei la responsabiliza, tanba aktu refere komete la'ós iha Parlamentu Nasionál, maibé iha média sosiál ne'ebé responsavel indivíduu nian. Karta ne'e hanesan ba prezidente nia lamentasaun, i komentáriu deputadu nian ne'e mós la'ós iha Parlamentu, la'ós iha plenária. Kuandu iha plenária, rejimentu proteje deputadu ninia liberdade de espresaun. Mas kuandu iha liur, iha meiu sira seluk, ne'e responsabilidade individuál. Agora kabe ba, tuir ita-nia lei Kódigu Sivíl, kabe ba Sua Exelénsia Prezidente Repúblika sente katak ida-ne'e prejudika prezidente ninia onra no privasidade, iha prezidente bele tau asuntu ne'e ba tribunál, ne'e kompeténsia Señór Prezidente nian. Mas ida-ne'e hanesan informa prezidente hato'o nia lamentasaun mai para ami bele anunsia de'it iha plenária liuhusi fó kópia ba deputadu sira no líderes bankada sira informasaun. Mas agora desizaun saida atu halo saida, Parlamentu labele halo buat ida tanba desizaun, intervensaun ou opsaun, opiniaun deputadu nian ne'e la'ós hato'o iha plenária. Líder másimu órgaun lejizladór ne'e subliña, iha tempu badak Parlamentu Nasionál sei kria lei ruma hodi regula tiha publikasaun média sosiál sira, nune'e bele prevene publikasaun ne'ebé difama no ofende ema seluk nia dignidade, liuliu lideransa nasaun nian. Relasiona ho asuntu ne'e, GMN tenta konfirma ho deputadu Sabino Guntur, maibé deputadu refere la iha nia fatin, tanba tun ba fiskalizasaun iha baze. Antes ne'e, deputadu Sabino Guntur deklara ona iha plenária, nia parte prontu responsabiliza nia komentáriu ne'ebé publika iha média sosiál. Enkuantu karta lamentasoens ne'e, Parlamentu Nasionál simu iha tersa loron 14 fulan Maiu ne'e. Fátima Pereira, Hélio Gaio, GMN. Governu liuhusi Ministériu Justisa hatama ona prizioneiru hamutuk na'in 57 ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo atu tetu no fó indultu. Iha lista ne'e inklui mós eis-membru governu na'in-tolu. Asuntu ne'e hato'o husi Ministru Justisa Manuel Cárceres iha nia knaar fatin Caicoli, sesta loron 17 fulan ne'e. Manuel hateten, pedidu indultu ba eis-membru governu sira-ne'e mai husi família ho razaun umanitária, no nia parte labele fó naran, tanba ema hotu hatene eis-membru governu na'in hira mak tama ona iha prizaun. Nia apela ba sosiedade atu labele kestiona desizaun Prezidente Repúblika wainhira pronunsia prizioneiru ne'ebé hetan indultu no hirak ne'ebé seidauk bele hetan indultu, tanba ne'e kompeténsia Prezidente Repúblika tuir Konstituisaun haruka. Labele pronunsia buat ida. Muito embora, hanesan ema jurista, ha'u ko'alia señór Prezidente, hatete señór Prezidente, dala barak, kuandu ha'u asina surat sira-ne'e atu haruka mai señór Prezidente, ha'u laran taridu la halimar. Tanba ha'u hatene katak lei ne'e dehan labele. Maibé lei mós dehan ministru labele hapara, ministru tenke haruka ba señór Prezidente da Repúblika. Ne'ebé ha'u hanesan ema ida ke estuda lei, jurista ida, ha'u haree buat sira-ne'e hanesan ita fó todan ba señór Prezidente da Repúblika, kuandu señór Prezidente da Repúblika ne'e servisu barak liu. Se lei ne'e maka fó podér, fó kompeténsia ba Ministru da Justisa, hanesan kuadór atu ta'as ida karik, ne'e Ministru Justisa bele halo buat barak. Tanba pedidu ne'e bele mai, tribunál ne'e bele haruka mai, Ministru da Justisa ta'as uluk ne'e, halo prosesu didi'ak tiha kedas ne'e, ida ne'ebé hato'o ba Sua Exelénsia Señór Prezidente da Repúblika ne'e, ida ne'e, ida atu hetan ona mak ne'e, atu hetan indultu ka, atu hetan ona perdaun ka, atu hetan ona komutasaun de pena mak ne'e. Mas komu lei ne'e dehan Ministru Justisa labele book buat ida, Ministru Justisa hanesan be Correios de'it. Simu haruka. Ministru Justisa labele halo buat ida. Ne'ebé ha'u uluk, dia 15 de fevereiro 2019 foin daudauk ne'e, Na'i Prezidente bolu ha'u bá, ko'alia kona-ba duni ba indultu ne'e, ha'u dehan ba Sua Exelénsia, ha'u asina surat sira-ne'e, ha'u-nia laran ne'e moras tebes. Tanba ha'u hatene lei ne'e. Balun ke tuir lei ne'e, labele haruka mai, mas ha'u, atan ha'u labele halo buat ida. Ha'u tenke ser asina haruka ba Na'i Prezidente mak ita-boot mak deside. Se lei ne'e mak ita altera karik, lei ida númeru 5 2016 ne'e ita altera karik, fó mós knaar ba iha Ministru da Justisa atu tetu tuir lei, ida ne'ebé mak bele haruka ba Na'i Prezidente, ida ne'ebé mak labele haruka Na'i Prezidente tanba lei la permite karik, Sua Exelénsia Señór Prezidente da Repúblika, ninia knaar ne'e, ninia todan ne'e, menus uitoan. Tanba ida ministru haruka ba ne'e, ka governu haruka ba ne'e, ida-ne'e atu hetan duni ona, tuir lei. Agora lae, hotu-hotu mai ha'u tenke ser haruka ba, maka Na'i Prezidente, servisu boot ona, servisu barak ona, servisu ba nasaun, tenke ser tetu tan prosesu indultu nian tanba Ministru Justisa labele halo buat ida. Oras ne'e membru governu ne'ebé iha hela prizaun mak hanesan João Câncio, Abílio Lima, Francisco Borlaco ho Domingos Cairo. Entretantu, kritéria atu hetan indultu tenke kumpre um terço de pena, no liu ona metade de pena, no krime violasaun seksuál ba labarik, omisídiu agravadu, korrupsaun ativa ka pasiva, trafikante, labele hetan indultu, maibé kuandu ho razaun moras bele hetan indultu. Carmelita Isaac, Jovial da Costa, GMN. Organizasaun não-governamentál AZAR husu ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo atu eskolla loloos prizioneiru ne'ebé merese hetan indultu. Lia hirak ne'e hato'o husi Diretór Asian Justice and Rights, José Luís Oliveira, iha nia knaar fatin Farol, segunda loron 13 fulan ne'e. José Luís hateten, bainhira Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo fó indultu ne'ebé lei mós prevee ona katak ema sira ne'ebé merese hetan indultu mak durante observasaun husi Diresaun Nasionál Servisu Prizionais hatudu arrepende duni sira-nia hahalok, no hatudu duni atu muda sira-nia an mak iha direitu atu hetan indultu. Bainhira Prezidente oferese indultu ka komutasaun pena, iha buat rua, posibilidade iha buat rua. Se indultu, signifika katak Prezidente, em nome do povo, perdua rekluzu sira, ne'e, sira ne'ebé ke agora kumpre hela pena ne'e naran rekluzu sira, ne'e sira bele livre. Maibé mós iha posibilidade seluk maka komutasaun pena. Komutasaun pena katak redús sira-nia pena. Dala ruma bele redús ba fulan ida, fulan rua, depende Prezidente. Maibé Prezidente molok nia atu oferese indultu no mós komutasaun pena ba rekluzu sira, nia tenke rona governu. Konstituisaun mós dehan, lei mós prevee ona, lei mós regula ona, katak iha ema sira ne'ebé maka merese hetan indultu ka komutasaun pena, ema sira ne'ebé maka durante observasaun husi ekipa Diresaun Nasionál Servisu Prizionais hatudu katak ema sira-ne'e arrepende duni sira-nia hahalok, no iha sira-nia moris loroloron iha prizaun laran, sira hatudu duni esforsu atu sira muda sira-nia an. Iha exesaun ida, iha exesaun ida, liuliu ba kazu violasaun seksuál ba feto, no mós kazu violasaun direitus umanus grave, iha lei espesífiku ne'ebé maka regula katak la'o ema sira-ne'e la merese atu hetan indultu ka komutasaun pena. Exetu ba kazu sira-ne'e. Exetu kazu sira-ne'e. Agora, la temi kona-ba ema ne'e eis-membru governu, la eis-membru governu, la temi ne'e, la temi kona-ba ne'e. Tuir Konstituisaun, iha artigu 58, alíña 1, fó atribui ba kompeténsia prerrogativu ba Prezidente Repúblika iha loron importante sira ba nasaun atu fó indultu ba prizioneiru sira. Antes ne'e, Ministru Justisa Manuel Cárceres deklara, iha prosesu preparasaun, Ministériu Justisa konsege halibur ona lista prizioneiru na'in 60, inklui eis-membru governu balun, hodi entrega ba Prezidente Repúblika hodi halo desizaun. Nelson Souza, Jonico Pinto, GMN. Servisu Misaun Timor-Leste iha ONU funsiona normál fila fali iha fulan kotuk, hafoin hetan aprovasaun husi Departamentu Estadu Amérika, hodi Timor-Leste kontinua aluga edifísiu foun. Maske antes ne'e sai preokupasaun boot ba Estadu Timor-Leste tanba mosu dezentendimentu entre Misaun Timor-Leste nian iha ONU ho Departamentu Estadu Amérika kona-ba atrazu arrendamentu edifísiu ba Misaun Timor-Leste iha Nova Iorke. Maibé Departamentu Estadu Amérika iha fulan kotuk aprova hikas fali Misaun Timor-Leste nian hodi kontinua aluga edifísiu foun hafoin Timor-Leste kumpre pedidu arrendamentu. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Timor-Leste, Dionísio Babo, hato'o lia hirak ne'e iha GMN Bebora, Dili. Tuir lei Amérika nian, kuandu atu kontratu hotu ona, atu halo fali kontratu foun, ó tenke hetan clearance husi Departamentu de Estadu amerikanu nian. Sira mós momentu ne'e husu hela ita-nia fatin iha ne'e para atu dada sira-nia embaixada. Nia tempu kontratu nian, mas momentu ne'e tanba uluk impase polítiku tinan rua ne'e la konsege rezolve, ne'e mak sira dada uitoan tiha ita-nian. Mas agora ita iha ona clearance ou aprovasaun husi Departamentu Estadu amerikanu nian, i tanba ne'e ita bele kontinua aluga ita-nia office foun i agora la'o tiha ona. Dionísio Babo afirma, entretantu, Embaixada Timor-Leste ba servisu bilaterál nian iha Washington mak oras ne'e daudaun iha prosesu negosiasaun ba resiprosifikasaun entre Timor-Leste ho Amérika. Alves da Costa, Ferdi Soares, GMN. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak rekoñese lista membru oitavu governu la kompletu, fó impaktu ba ezekusaun orsamentu. Xefe Governu Taur Matan Ruak hato'o lia hirak ne'e hafoin relata servisu oitavu governu konstitusionál ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili. Xefe Governu ne'e aprofunda, maske estrutura oitavu governu la kompletu, maibé sira kontinua servisu iha tinan ida-ne'e to'o remata, hodi haree loloos nia impaktu ne'e iha ne'ebé. Maske nune'e, Taur Matan Ruak kontinua halo avaliasaun ba servisu membru governu sira. Fó impaktu, mas impaktu ne'e só ita haree kuandu to'o taka tinan. Entaun ita bele hatene nia impaktu ne'e to'o iha ne'ebé. De qualquer das formas, daudaun ne'e la'o di'ak hela. Atualmente atinje 30%, ezekusaun ida lentu uitoan, mas ita espera katak tempu ba tempu, ne'e nivel de ezekusaun ne'e bele di'ak liután. Primeiru-Ministru iha ona planu atu halo avaliasaun ba dezempeñu membru governu sira? Iha, loroloron de'it. Tanba ne'e loroloron tenke halo, ne'e labele te fulan tinan hotu maka ita bele halo dala ida. Ne'e loroloron halo, i avaliasaun ida boot liu, maka ne'e nivel de ezekusaun orsamentál no rezultadu ne'ebé nia sei lori mai iha governasaun tomak. Entretantu, membru oitavu governu konstitusionál ne'ebé seidauk simu pose mak hanesan Francisco Kalbuadi Lay, Virgílio Schmidt, Helder Lopes, Jacinto Rigoberto, Tomás Cabral, José Turkel, Amândio Benevides, no mós Kay Rala Xanana Gusmão, ho António Verdial ne'ebé antes ne'e rezigna an. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Bankada Fretilin iha Parlamentu Nasionál preokupa ho projetu konstrusaun portu iha Beasu, tanba iha risku ne'ebé boot. Dúvidas ne'e deklara husi deputadu bankada Fretilin Francisco Branco, liuhusi deklarasaun polítika iha plenária. Branco hatete, Fretilin kontinua dúvidas ho investimentu refere, tanba iha adjudikasaun barak mak falla ona no hamosu prejuízu ba Estadu, hanesan ró Haksolok, Portu Navál Hera no seluk tan. Projetu Portu Beasu ba ami bele iha risku. Risku boot atu sai hanesan projetu falladu sira seluk. Sua Exelénsia Prezidente Ezersísiu, kolega ilustres deputadus. Situasaun Estadu Timor-Leste, depois alterasaun lei atividades petrolíferas, ne'ebé afeta ba ita-nia lei Fundu Petrolíferu hamosu ba ami hanesan Estadu ida iha Estadu ida nia laran. Orientasaun ita-nia Estadu ida-ne'e agora la'ós ona nu'udar Estadu de Direitu Demokrátiku, maibé hanesan Estadu orientasaun ho baze iha kleptokrasia. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Reforma Lejizlativa Asuntu Parlamentares, Fidelis Magalhães, hatete, prosesu konstrusaun iha Beasu nu'udar desizaun komersiál ne'ebé sei selu hikas uza reseitas mina ne'ebé governu hahú investe iha Tasi Mane. Dezenvolvimentu ba iha fasilidade marina, ke inklui mós portu iha Kosta Súl ne'e, ne'e mai husi, ne'e desizaun negósiu komersiál, ke depois no fim, sei hodi osan ne'ebé mak hetan rasik husi ita-nian mina ne'e rasik, depois hodi selu rasik. Ne'ebé ida-ne'e la'ós hanesan kompromete Estadu para atu selu hasai fali husi fundu mina-rai. Ida-ne'e hanesan dalan ida para atu hetan finansiamentu husi xinés nian, i depois investe i halo konstrusaun i wainhira osan mina ne'e iha ona, hetan ona fali retornu, mak hodi osan ida-ne'e selu fila fali. Antes ne'e, Prezidente Timor Gap deklara prosesu investimentu iha Tasi Mane sei fó reseitas iha tinan 5 ou 6 mai. Nune'e lori selu hikas empréstimu ne'ebé governu Timor-Leste halo hodi investe ba prosesu investimentu tomak. Fátima Pereira, Elo Gaio, GMN. Governu sei kria ekipa ida hodi tun direta observa projetu 67 ne'ebé mak seidauk iha kontratu. Asuntu ne'e hato'o husi Vise-Ministru Obras Públikas, Nicolau Lino Freitas Belo, hafoin relata servisu ministériu nian ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Governu. Nicolau hateten, foin lalais ne'e Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak enkontru ho Ministru Obras Públikas, Ministru Finansas, Ministru Transporte no Komunikasaun, hodi ko'alia kona-ba projetu sira ne'ebé durante ne'e la'o maibé la iha kontratu. Tanba ne'e, governu sei esforsu atu identifika loloos ba kontratu projetu sira-ne'e, atu nune'e ba oin governu bele selu fila fali. Tuir informasaun iha Parlamentu Nasionál, iha projetu 143. Iha 95 mak iha ona kontratu, no iha 65 ou 67 mak seidauk iha kontratu. Ida ne'ebé iha ona kontratu signifika katak governu iha responsabilidade atu selu, bazeia ba verifikasaun husi Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál. Ida ne'ebé ke seidauk iha, maka governu esforsu, tanba projetu sira ne'ebé ke la'o, ida-ne'e desizaun koletivu ida, mai husi Konsellu Administrasaun Fundus das Infraestrutura, iha 2017 liubá. Tanba ne'e, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru rasik foin daudauk ne'e kria ona enkontru ida entre Ministériu das Obras Públikas, Finansas, Transporte e Telekomunikasaun, oinsá esforsu para bá haree kontratu sira-ne'e ba oin governu bele selu fila fali. Relasiona ho projetu 143 ne'e, bankada opozisaun Fretilin sei lori relatóriu husi Komisaun Inkéritu Parlamentár ba Ministériu Públiku, tanba konsidera deputadu sira husi bankada Aliansa Maioria Parlamentár boikota relatóriu refere hodi salva malu. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Relatóriu trimestrál iha fulan Abríl, Banku Sentrál fó sai katak Timor-Leste hetan retornu husi investimentu hamutuk dolar amerikanu millaun 900. Koordenadór Unidade Administrasaun Fundu Petrolíferu, Filipe Nery Bernardo, hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira hafoin hasoru malu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Governu. Filipe Nery hatutan, iha sorumutu ne'e, ekipa Komité Asesoria Investimentu Fundu Petrolíferu husu apoiu no rona diretamente husi Primeiru-Ministru kona-ba planu governu nian ba tempu naruk. Tanba orsamentu investimentu ne'ebé rai iha nasaun 23, ne'ebé barak liu iha Banku Amérika ne'e, atu hetan liután lukru, wainhira iha alokasaun mudansa iha merkadu ba tempu naruk hodi bele fó retornu ne'ebé di'ak tebes ba Timor-Leste. Ami husi Ministériu Finansas, Banku Sentrál ho Konsellu Konsultativu Investimentu Fundu Petrolíferu nian mai hasoru ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, atu halo iha kortesia, enkontru kortesia de'it, ko'alia kona-ba saida maka konsellu ne'e halo, saida maka sira bele suporta governu relasiona kona-ba jestaun Fundu Petrolíferu nian ba oin, hotu mós atu rona ho husi Primeiru-Ministru nia hanoin kona-ba planu governu nian ba oin, oinsá atu utiliza fundu, ba tempu naruk ho sustentabilidade fundu nian. Konsellu Konsultativu Investimentu Fundu nian ne'e sira fó asesoria konsellu ba Ministru Finansas kona-ba investimentu fundu nian iha rai-liur ne'e, iha fundu nia investimentu ho uza fundu nian kada tinan. Ida-ne'e planu governu nian bele haree, sira bele ko'alia ho señór Primeiru-Ministru, ho sira-nia gabinete, maibé ne'e relasaun preparasaun orsamentu, gastus, tuir ne'ebé planu ba oin. Ita to'o agora, ita to'o iha trimestre kotuk, tuir relatóriu fundu husi Banku Sentrál nian, ba tinan ida-ne'e de'it ita hetan retornu ida di'ak tebes, 900 juta lebih ne'e, tinan ida-ne'e de'it, maibé kuandu ita husu uluk kedan, ita iha kedan 5 bilhões husi retornu fundu nian, husi investimentu nian de'it. Mais ou menus iha 23 nasaun, barak liu iha Amérika, barak liu. Maibé ne'e nasaun dezenvolvidu de'it ne'e, ita la iha 23 nasaun hanesan ne'e, ne'ebé mak ita investe ba. Iha tipu de títulus, bonds, obrigasaun, ho equity, ekuidade, ne'ebé mak ita tama iha ne'ebá. Lukru ne'e depende ba ita-nia retornu ne'e depende ba ita-nia alokasaun, depende ba mudansa iha merkadu, maibé hanesan investór be longu prazu nian, ita mudansa sempre iha, maibé kuandu tempu naruk ita sei bele hetan nafatin retornu ne'ebé mak ita espera, ita hetan retornu ne'ebé mak di'ak ne'e, ne'e mak ita espera. Buat ne'ebé mak ita tenke konsidera maka nivel be levantamentu kada tinan, para kuandu halo nia alokasaun, tenke haree ida-ne'e, para ita bele hatene, bele aloka tau iha ne'ebé-ne'ebé de'it, tanba ida-ne'e importante, ne'e mak ohin ida papél ida mak ohin mai ne'e mós husu, oinsá planu governu nian ba oin, atu uza orsamentu ne'e, oinsá. Ida-ne'e, ida planu ba oin tenke haree ne'e, mas to'o agora ami sei nafatin mantein buat ne'ebé maka desizaun ne'ebé maka Ministériu Finansas halo tiha ona. Koordenadór Unidade Administrasaun Fundu Petrolíferu, Filipe Neri, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak mós husu ba ekipa Komité Asesoria Investimentu Fundu Petrolíferu atu hala'o knaar ho di'ak, liuliu iha jestaun Fundu Petrolíferu. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Tribunál Distritál Dili liuhusi primeiru interrogatóriu aplika medida koasaun aprezentasaun periódika no termu identidade rezidénsia ba arguidu na'in 14 ne'ebé deskonfia halo violasaun seksuál ba vítima ho inisiál ZC iha aldeia Avansa no Tani Timor, suku Berpitei, munisípiu Dili. Razaun Tribunál Distritál Dili aplika medida koasaun ba arguidu na'in 14 ne'ebé deskonfia halo violasaun seksuál hasoru lezada ZC, tanba evidénsia la adekuadu, ho nune'e Ministériu Públiku sei kontinua halo investigasaun. Tuir Defensór Públiku Eustáquio Guterres, arguidu na'in 14 ne'e agora sei iha faze investigasaun nia laran, nune'e iha posibilidade sira sei hela iha uma no bele fila fali mai partisipa julgamentu iha Tribunál Distritál Dili. Tuir loloos ne'ebé mak ita husik Ministériu Públiku husu para atu aplika prizaun preventiva ba arguidu na'in hitu. Mas tanba nu'udar defeza ba arguidu, husu medida koasaun ne'ebé mak aprezenta ba, aplika ba arguidu na'in 14 ne'e la adekuada. Tanba ho ida-ne'e maka nu'udar defeza ba arguidu na'in 14 husu para atu medida koasaun ne'ebé mak serve para atu bele aplika ba arguidu na'in 14 maka na'in hitu ba aplika TIR, i na'in hitu atu halo aprezentasaun periódika kada semana ida, dala ida. Maibé tanba ohin tribunál rasik hato'o nia despaxu i aseita ha'u-nia pedidu, katak ha'u-nia pedidu husu para depois labarik sira na'in hitu ne'e aprezentasaun periódika kada semana ida, segunda dala ida, iha polísia ne'ebé ke hela besik sira. I na'in hitu kada fulan ida dala ida aprezentasaun. Para depois bele fasilita polísia ka Ministériu Públiku para atu halo investigasaun kle'an liután ba ida-ne'e prosesu. Entretantu, ba kazu refere, tribunál aplika medida koasaun aprezentasaun periódika kada semana ba arguidu na'in hitu, ho inisiál MS, FS, ZCL, FM, AZS, ZZS no ZMH. No ba arguidu na'in hitu seluk ho inisiál SS, ZBSC, RECPZ, MDC, CPZ, ARS no VLSZ, aplika termu identidade rezidénsia no aprezentasaun periódika kada fulan iha sentru polísia ne'ebé besik. Audiénsia ba primeiru interrogatóriu ne'e prezide husi juíza singulár Sri Buana da Costa, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór-Jerál Renato Berenahak, no arguidu sira hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku Eustáquio Guterres. Mia Teixeira, Aniceto Leite, GMN. Vise-Ministru Saúde rejeita funsionáriu balun iha Ospitál Fa'an Ai-Moruk. Maski informasaun husi komunidade balun ne'ebé hateten katak, Ai-Moruk sira-nia ospitál no sentru saúde sira la iha, tanba iha funsionáriu saúde balun mak halo fali negósiu ka fa'an. Maibé Vise-Ministru Saúde Asuntu Planu Dezenvolvimentu Estratéjiku Saúde no Ministru Saúde interinu, Bonifácio Maukoli dos Reis, konsidera informasaun ne'e la loos ka bosok, tanba to'o ohin loron nia rasik seidauk simu informasaun formál. Bonifácio Maukoli dos Reis hato'o deklarasaun ne'e iha GMN Bebora, Dili. Kestaun ida-ne'e ha'u seidauk akompaña. Tanba ai-moruk ne'ebé mak sirkula iha liur ne'e ne'e ai-moruk herbál. Ne'ebé mak ita hatene ai-moruk sira-ne'e mai husi Índia, mai husi Xina. Ida-ne'e mak sirkula ne'e, maibé ai-moruk ne'ebé maka sai husi SAMES ka husi ne'e seidauk akontese profisionál saúde sira fa'an iha liur. Se deteta duni profisionál saúde sira fa'an ai-moruk, ne'e medida sira-ne'e foti ne'e, ne'e medida ke sei rigorozu, ne'e labele akontese hanesan ne'e. Tanba ai-moruk sira ne'ebé tuir ita-nia Konstituisaun katak tratamentu hotu gratuitu. Entaun, ai-moruk sira mós gratuitu, i la iha ai-moruk ida ke atu fa'an de'it hanesan ne'e. Ho ida-ne'e, governante ne'e dezafia no enkoraja komunidade labele halo de'it deklarasaun, maibé wainhira iha evidénsia ruma kona-ba asuntu ne'e bele hatoli husi dalan legál. Nune'e mós hanesan Vise-Ministru Saúde sei foti medidas hasoru pesoál saúde ne'ebé komete aktu sira-ne'e. Azinha Lola, Elo Gaio, GMN. Na'in ba instituisaun média privadu sira husu ba governu atu halo atendimentu ne'ebé hanesan ba média privadu no públiku. Lamentasaun ne'e na'in ba instituisaun média privadu sira hato'o hafoin enkontru ho Ministru Reforma Lejizlativa no Asuntu Parlamentár Fidelis Magalhães no Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Merício dos Reis Akara iha Palásiu Governu. Na'in ba instituisaun média privadu sira konsidera dala barak governu kritika instituisaun média privadu sira tanba notísia sira ne'ebé publika la iha balansu, maibé ladún iha atensaun no atendimentu ba média privadu sira, fó prioridade liu ba instituisaun média públiku. Tanba ne'e na'in ba instituisaun média privadu sira husu ba ministru no sekretáriu Estadu sira atu buka kolabora ho média hotu, tantu privadu no públiku, atu nune'e média públiku no privadu sira bele hetan notísia ida ne'ebé kualidade, ho balansu, hodi serví povu Timor-Leste. Ami labele hein notísia ida ke semana ida para halo klarifikasaun hanesan notísia ne'e to'o. Ha'u hanoin ida-ne'e, ita labele husik iha prezidente ne'e, ba oin karik se bele, ita bele saida liu. Dala barak iha kazu balu buka entrevista, la iha klarifikasaun, hanesan ohin ministru. Depois buat ne'e, hanesan Indonézia gantung hela, públiku penasaran, públiku hein notísia la sai tanba ne'e. Dala barak tanba ita respeita buat ida hakarak halo balansu, no fim, ita sakrifika tiha interese balu nian. Ida-ne'e mak ha'u hakarak atu saida. I depois, ami husu Sekretáriu Estadu ne'e, karik se bele média hotu ne'e bele hetan notísia primeira mão. Tanba média privadu sira mós halo notísia ba servisu informasaun públiku. Labele média públiku sira hetan tiha, i depois média privadu ne'e segunda mão. Ha'u dehan, GMN, ha'u dehan notísia segunda mão ita lalika fó sai. Tanba média hotu-hotu hakarak jual, nilai jual iha. Ha'u fó razão jual se governu la respeita ita, la fó notísia primeira mão hanesan, ita lalika fó notísia ba sai ita, ita respeita hanesan. Mas ita, deskulpa, maibé la'ós katak atu ba, atu hanoin katak ida sai tiha mak ita toba de'it, agora ami fó sai tiha lai iha ne'e, depois ami fó sai. Ida-ne'e, iha GMN ami sei lakohi. Portantu, ida di'ak ha'u hanoin katak iha média ida mempertaruhkan ninia naran, mempertaruhkan ninia esforsu jornalista tomak atu halo buat ne'e di'ak ba objetivu ida fó informasaun di'ak, kualidade i serví ita-nia povu. Ha'u hanoin ida-ne'e importante. Saida maka ulun boot sira husi governu ko'alia, ita aseita, i nune'e mós ami troka ideias, talvés simu malu, mas balu kritika malu, mas ikus mai tenke simu malu para depois lori dezenvolvimentu ba média nian ba iha oin. Hanesan ne'e, ami mai iha ne'e mós rona programa governu ida atu apoiu média, tantu média governu i média nasionál. I ida-ne'e mak ami kestiona tanba dala barak kuandu governu ajuda ona, i ema balu hanoin katak independénsia média ne'e la iha ona. Entaun ida-ne'e maka sei diskute, sei diskute. Agora nu'udar média na'in, durante ne'e situasaun, ita-nia situasaun ekonomia rai-laran ladún la'o, mas prontu, ami sei mantein nafatin, la'o servisu hamutuk i fó notísia, fó informasaun ba ita-nia públiku. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Reforma Lejizlativa no Asuntu Parlamentár Fidelis Magalhães hateten, sira sei tau preokupasaun ne'e atu koordena ho Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál hodi buka solusaun ba kestaun ne'e. Ne'e buat ne'ebé mak imi-nia direitu, imi-nia direitu, buat ne'ebé mak imi governu providensia, ne'e tanba polítika governu la'ós tanba António, Mário, João mak providensia. Ne'e ita-boot sira deve ne'e ka. Tanba ida-ne'e di'ak liu ita haree kategoria seluk ida, ita klasifika ne'e bazeia ba regra, standar ida, standar ba imi-nia hadi'a an rasik, imi-nia kualidade, tantu imi-nia kualifikasaun ba imi-nia jornalista sira rasik, imi-nia jornalista sente kontente ho imi ka lae ba imi-nia jestaun. Sira-ne'e mak ita uza para ida-ne'e hanesan iha objetividade liu. No apoiu edukativu. Sin. Ne'e, ida-ne'e objetividade. Mas agora dehan fali dehan tenke hola servisu. Dala ruma se ami la hola servisu, tanba ami, ne'e kualkér ida bele dehan, ha'u hakarak hola, ha'u hola ka. Loos ka lae? Iha oportunidade ne'e, média na'in sira mós husu ba governu, liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, atu iha futuru ba produsaun lei radiodifuzaun, tenke tetu didi'ak, atu labele limita servisu média privadu sira. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Ita-boot sira akompaña tiha ona informasaun importante husi semana ida-ne'e. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira, ita hasoru malu fila fali semana oin. Adeus.